Apuutikaasut ullormut unammissiulliit tullii. Tassa uani allattugaatigut qivialaaraanni angutit tullinnguupput 15-iniit 17-inik ukiullit, 18-inillu 19-inik ukiullit, 50-inillu 59-inik ukiullit. Immaqa taaguupallalaartuugutsigit uanngaanniit. Tassa Andreas Isaksen Qaqortuminngaanniit, Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanniit, Søren Biilmann Ilulissaninngaanniit, Aqqalu Møller Sisimiuniit, Ruben Ivik Nielsen Nuumminngaanniit. Taava Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit, Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit, Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanniit, Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanniit, Nikolaj Geisler Jakobsen Qaqortuminngaanniit. Taavalu Tiniteqilaamiit 50-inik 59-inik ukiulinni Max Audeberg aamma peqataavoq uku. Atangoo. Tamakkerput. Aap. Naluara una 60-ininngaanniit qummut ukiulinni peqataassanersoq Asger von Wenck Nuumminngaanneersoq. Immaami avalat takusimaleriarutsigit ilaassanersoq takussagunarsivarput. Taava ukua angutit inuusuttuaqqat taavalu 18-inik 19-inik ukiullit qiviassagutsigit takisuumut paarrunnerat qivialaarutsigu. Tassa Kulukkut, Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq aamma Karl Johan Thomsen aqqutaata annertunerpaartaa ingiaqatigeeriarlutik silammut puttaqut uiagassaq saannerani taktikkerluni Karl Johan Thomsenip siualaarnini iluatsillugu tassa ajugaavoq. Uanilu pissanganassapput taakku marluullutik, kina nioriallaqqinnerunersoq, maqillaqqinnerunersoq, ikeriallaqqinnerunersorlu. Aamma tassani aalajangiisuusussaammat inissinniunnermi. Eqqaamaniakkannilu tassa 15-inik 17-inik ukiullit katangaatsiarpaat taakku unammisatik. Ukulu 18-inik 19-inik ukiullit siuangaatsiarlutik. Tassa massakkut piareeqqalluinnartoq takusinnaavagut. Aajuna unammisussat ilaanni takusinnaasanni aamma ataaseq pakkutaqarpoq. Normua takusinnaannginnakku. Sanimut sammeriarami aamma takujuminaannerulerluni. Aap, aajuna skærmip aappaaninngaanniit nuigaluarpoq kisianni normua takusinnaannginnakku inuttaa aamma ilisarinngilara. Qajaarannguaq soorlu taanna ilisarnartoq Qaqortormiut qajaa 52 aajuna normua. 52. 52 uani ujarutsigu tassa Andreas Isaksen, aarimmi Qaqortuminngaanneersoq, pakkutaqarpoq. Tassa taanna qajaarannguaq takullattaaginnaavipparput inersimasuni, niviarsiaqqani aamma inuusuttunut atorneqartoq. Massakkut pakkutaqarluni atorneqalerpoq. Aajunalu kujallerpaajulluni inissisimavoq skærmimi ersinngikkaluartoq tassa Max Audeberg 50-ininngaanniit 59-inik ukiulinni peqataasoq Tiniteqilaaminngaanneersoq fransker. Tassa ullut ingerlanerini aamma inuit ilisarisalernikuuagut unammisunilu qanoq inissisimaneri aamma ilisarisalernikuullugit. Aajuna startnummer 72 tassa Karl Johan, qanormaa. Thomsen. Thomsen. Tassa Ilulissaninngaanneersoq taanna pissartanngorpoq. Naluara arlaatigut ilaqutariissimanersut Katsialu, imaassinnaasoq qatanngutigiittut, naluara kisianni naggateqatigiikkamik Ilulissaninngaanneeqatigiillutillu. Ilaqutariillu aamma timersuummik aallussigaangami ilaqutariiukkajuttaarlutik. Aamma. eqqoriaaneq immaqa ilumoortortaqalaarsinnaavoq kukkorujunngikkutta. Aap. Tassa aajuna aamma 73 Nuumminngaanneersoq Kuluk Jensen Poulsen. Tassa taakkua Kaali Juaallu takisumik paqqunnerminni aqqutaata annerpaartaa ingiaqatigeereerlutik Kaali Juaat silammut saannerminni tassa siuarpoq. Tassa qasuersaarfigeriarlugu aqqutaata annerpaartaa Kaali Juaap qaangerpaa silammut saannerminni. Pissanganassaarlu uani maqittarnermi tassani qanoq imminut unammitigissanersut. Qajaat ukua qiviassagutsigit assut Kuluk Jensen Poulsen qajaa iluserippoq. Sanalluagaarpasippoq avasi saalaannguarluni. Imarsiutikkuminarpasivippoq aamma. Sorleq. Tassa takunaveerpara. Aamma. Aajinga, aap. Tassa qajarissorujussuusarput arlallit ukioq manna unammisut. Qaanniaat assut kusagivakka iluseripput. Aamma aajinga tungujortoq alla. Normua ersinnginnami. Taanna nukappiarujussuarpasippoq. Aap. Nuingajaveqqagaluarpoq normua. Soorlu una 70. Kuluk taavalu Taatsikkut Kulullu tassa aamma taakku Nuumminngaanneersut qajaat iluserissorujussuupput kusanat tungujortunik qajallit. Tassa aamma piffissaqarluarluni piareersarluarsimalluni qaanniorsinnaanani tassani pingaaruteqartarpoq. Tassami uku unammissutigigamikit aamma piffissarujussuaq atorlugu suliarineqarsinnaasarput. Aamma qaanniorsimanngikkaanni imaluunniit qaanniortalerlaajusimagaanni ila qaanniorniarneq ajornaatsuinnaannginnami. Ukulu namminneq sanasimagunikkit assut sannaripput inuusutsigalutik aamma. Tassa 70-iorpasippoq. 70, aap, tassa, atia aajuna, Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanneersoq aamma Kuluk Jensen Poulsen. Naluara qaanniortigissimanersoq ataatsikkut qajaat ilusaat assigiittorujussuupput. Qanoq. Qajanik isigisaqarluni sungiussimasuunani assigeeqqissaapajaavissorpoq. Tassami immikkoortissinnaanngilakka assigiinngissusaat. Tassa malinnaasaqarnikuulluni ukiualussuit takuneqarsinnaasarput soorlu eqqaareerneratut siusinnerusukkut illoqarfik suminngaanneernersut, soorlu Ilulissaninngaanneersut aamma qajarisartagaat soorlu assigiiakkajuttarput, taava aamma Qaqortuminngaanneersut nalunarneq ajorput. Soorlu illoqarfigisaaninngaanniit qaanniaat maluginiarneqarsinnaasarput. Aammami sumiiffigisaat soorlu immaqa aamma immap pissusaa taamaakkajuttut malillugit immaqa aamma sanasoqartarsimasinnaavoq. Aa, tassa taamaaqqissaarpoq tassa, Ilulissani una itinerartunik malerujussuaqarneq ajormat qajaat manikannernerusarput. Kisianni ilaasa portuninngulaarlugit sanasarpaat, kisianni ukua soorlu Sisimiut, Aasiaat, Nuuk, Paamiut, Taakkua itinneqartunik mallerujut tassami maleqarfiusunit avasisaarnerulaartartut qajaat, nalunarneq ajorput taavalu Qaqortuminngaanniit aamma allat itinneqartaraluartut kisianni niutaavi takinerusarput qangaaniilli aamma maluginiartakkakka aallaavigalugit. Bertiem Jeremiassen, Nuuk. Nikolaj Carlsberg Jakobsen, Qaqortoq. Mark Audeberg, Qilissat. Pakkutali. Una. 52. Una. Sapiissuseqarpoq. Qaqortuminngaanneersuunerannguatsiarpara pakkutalittaat 52. Andreas Isaksen. Aap, tassa 15-ininngaanniit 17-inut ukiulinnut peqataasoq. Takorloorsinnaavara pakkutaqaruna immaqa aamma ikineq qaqinerlu, aatsaat immaqa aamma misilittagaqarfigileriartoratarsimasinnaavaa. Aap, qaqutigoortorujussuupput pakkutaqarlutik maqittut. Pissanganassaarlu maqinniarnerminut qanoq akornutigitigissanerai pakkutani. Tassami qajaq maqqiunnialeruniuk attuussaattussaammata. Aallarluaqaat. 54 uani. Søren Biilmann. Tassa siuttunngortut taakkua Kuluk Karl Johan taavalu Søren Biilmanni. Søren Biilmanni. Naak. 15-init 17-inut ukiulinnut peqataavoq. Pakkutalik, aajuna. Nuilivissaaq. Alutornaq. Tassa 70, 72-ilu tassa taakkua takisuumut paarrunnermi imminnut angiaqatigiinnik piffissaq annertunerpaartaa. Uanilu maqinnermi pissanganassaaq qanoq inissikkumaarnersut. Tassa ukua unammisut marloriartussaavaat ingerlavigisissartik. Tassa marloriartut takusussaavagut. Tassa uku angutit ingerlaartutsit marloriartussaavaat maanngaanniit ilummut Kangersuarsunnguamut qammeq uiariarlugu, qussaqut tussia uiariarlugu, maqitsimmut maqeriarlutik. Yes. Qujanartarput aamma paasititsilaartartut tassa Karl Johan Katsialu qatanngutigiipput. Aa. Seqqorsimaarput. Yes. Ila naamik eqqoriaanerit uniorsinnaasama. Aa. Imaallu qulakkeerparput. Startnummer 54, aatsaat ippassaq tikissimavoq aatsaat peqataalluni. Aa, aa. Taamaammat una, ilisariniarsarigipput. Aa. Tassa siorna eqqaamaniakkanni aamma Suulut Ilulissaninngaanniit oqaatsinut utimullu peqataavoq. Aamma kinngusaartoq peqatigiillatsiarpara. Tassa pissanganassaarlu uanga juullerni ukununnga 18-init 19-inut ukiulinnut qanoq unammillersinnaatigisinnaanera. Ingerlalluaqaat aallartut. Aa, qujanartarput tassa qaanniat eqqartorneqariarmata. Tassagooq Kuluup qaanniai taakku tungujortut marluk. Aa. Tassa kusanartut taakku eqqaasagut. Taannaqaakku assigiippasippallaaqaat. Qujanartut attaveqartarmata ilinnut. Aa, qujanarlu attaveqartut tassa iluaqutaapput aamma uagut ilisimaqqissaannginnatsigit tamaasa iluaqutigilluartarpagut aamma aallakaatitsinitsinni. Naak uani takusinnaasagut malillugit Skjernimi naluara uku siuttuunersut. Tassa taanna qajaatigut ilisarisinnaavarput 70 siuttuusoq. Taava tununnguani soorluuna Karl Johan. Tassa imaappasinnguatsiarpoq Kulut massakkut siullerpaavoq. Katalaarsimallugu Karl Johan Thomsen pingajuattullu inissisimasoq una, Qajaq ilisarinngilara taartoq. Maanna normui takusinnaaleriarutsigit nalussanngilarput. Ingiaqatigiittorujussuupput. Aa. Startnummer 53, Aputsiaq Broberg, Ilulissat uniinnartoq. Tassa ilisimatinneqarpugut startnummer 53, Ilulissaninngaanneersoq 15-inik 17-inik ukiulinni Aputsiaq Broberg uniinnarporooq. Aakkua normui 52, tassa Karl Johan 74, tassa taanna 74, 15-inik 17-inik ukiulinni aatsaat ullumikkut siullermeerluni peqataasoq ippassaq tikissimasoq. Søren Biilmann. Naa, Nikolaj Geisler Jakobsen. Utoqqatserpunga, kukkuleraluarpunga. Tassa imaapput Kuluk, Karl Johan. Taavalu Nikolaj Geisler Jakobsen taakkua siuttut pingasuupput. Uku paariartarneri akulikinnerupput, ullumikkut isiginnaagakkatsinni soorlu sukataarnerulaartut. Tassami aamma ilimagivara Kuluup Karl Johan aqqutaa tamaat ingiaqatigeereerlugu immaqa utaqqillattaarlugu pereerlugu naluara, qoriaannarpara arlaatigut aallariarnermini siuariarniarsarissasoq kalitsinnginnissaanut piniarlugu. Aa. Taanna taamaaritarsinnaavoq. Taamaalilluni siuariartupallassinnaanerulluni. Aamma takisuumik parrunneranni artorsaatigeqqisinnginnamiuk malipallannissaa. Kisianni pissanganassaaq oqaatigiuminaappoq suli aqqutissaatakka isorartoqigami. Malinnaariaruttalu uani takullattaarsinnaavagut qanoq imminut ungasitsigissanersut. Siulliit pingasut imminut qanipput taava fire fem-ilu aamma imminut qanipput. Aa. Seksi. Seksi. Kisimi syvilu. Qanoq, ata ilatik ungasialaarlugit ingerlapput. Tassa aakkua takusinnaasagut Kuluk siualaarsimavoq Karl Johan taavalu qanormaajuna Nikolajmik taasoriippara Nikolaj Geisler Jakobsen, aap. Taava sisamarisimassavaat Søren Biilmanni. Tallimarisaat una takusinnaanngikkallarpara. Qajaq taartoorpasippoq. Aa. Kisianni oqaatigereerikkattut tassa maqinnermi allanngortoqarsinnaajuaannarpoq. Ikiniarnermi. Imaluunniit qaqiliiveriarmat qaqiniarnermi qanoq qaqilluni pitsaanerpaassava? Tassa niuffissaq tikivitsinnagu niusartoreerluni akuilisaq peereerlugu pitsaanerusarpoq taavalu niuffissaq tikilluinnaraanni niupallariarluni tassa qaannap kivipallannissaa. Taakku periataallaqqissutsimiipput, aammalu ikisaqattaarneq, niusaqattaarneq taakku sungiusagassaasarlutik. Uku unammissutit aamma paartornerinnaannginnamik. Aamma ataasiarata takusarparput ikinermut, niunermullu sungiusarsimanngitsut ilaanni ajaattoortarput. Tassa ajaattoortut imaappoq qaannaminniik ikiniaraluarlutik soorlu isitattoortut. Ilaannikkut qajartik nassaannarlugu kinngutittoorlugu pisartut. Aamma taakkua takoratarsinnaavagut. Tassa ukiut tamaasa takussaajuaannarput. Taamaammat qajartortartuussagaanni aamma taakkua tassa sungiusarluarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Ikeriasaallaqqissuseq, nioriasaallaqqissuserlu. Taama niunnginnermi naatsorsuutigeqqissaarneqartariaqarpoq qaannap kiveriarnissaanut inissisimaneq qanoq sukkullu-niorialernermi. Tassa unammersuarneri tamaviisa niuffissat ikiffissat assigiinneq ajorput. Taamaammat ungasialaarlugit siumungaaq isigereerlugit soorlu sorliit niuffissagissaarnerunersoq qaannallu kiveriarnissaanut taakku eqqarsaatigereerneqartariaqarput, ingerlalluassagaanni. Piffiup ilaani eqqaamaqqissaanngikkiga Nuummi unammersuartoqartoq alapernaakiartorlunga isiginnaariarama tassa, qanoq, ikisarfia nalaa, taakaneerujoorlunga imaannaarpasinngilaq tassami. Ilai, sivisulerunngamik ilaali ikippallu aallapallu. Tassa taanna eqqartukkat ila ikeriallaqqissuseq aamma apeqqutaasorujussuusoq. Aap. Tassa nalujuaannarparput, nalujuaannarpaat, unammersuarfimmi tinikkiartornerama ulikkiartorneralu apeqqutaasarnermut. Soorlu tininngalluartillugu quajaatit nuisaramik aamma soorlu nioriarfissaq ikeriarfissarlu quatserluni. Taamaalilluni, mianersoqqissaarnissaq pisariaqarluni. Uani takusinnaasani soorlu una, Kuluk siuarlualaalereersimasoq 50 meterit missaanni. Aqqutaani aamma maqiffimmi ima ilai aamma qiimmassaallutik. Saneqquasut qiimmassarlugit pigaangamik soorlu aamma ilaatigut oqilaninnguallattartut. Aap, tassa, assigiinngitsuusarput unammisartut tamarmik amerlasoorpassuillu assut qiimmassaatigilluartarpaat. Taamatut soorlu. Immaqa eqqarsartaatsimiippoq taanna. Ilaannikkut unammisartut aamma takusinnaasarpagut namminneq silarsuaminni silarsuaqarlutik avatangiisertik suna tamaat puigorlugu. Unammisartut soorlu uatta unammisartuugallaaq aamma avatangiisera suna tamaat puigorlugu unammiffissara soorlu. Siuninni inississoreerlugit kilometerikkaarlugit inississortarnikuuakka, eqqanniittut avatangiisit tamaat puigortuusillugillusooq. Soorlu ilai taamaattarput. Kisiannili aamma ilaat soorlu, isiginnaartut qiimmassaasarnerat nukittuallaatigisaraat. Tassa imminnut ungasorujussuanngillat suli. Arnalli ingerlammat aamma tassani taamatukanneq. Ilai inissisimallutik imminnut qanikannernikuugaluarlutik kisianni ilai siuangaatsiarput ilai nikippiaratillu aamma, qanoq, aqqaqqikkamik taamatut inissikkaarrapput. Aap. Uani aamma pissanganarpoq. Maqillutik ingerlareeruni ikeqqikkunik qanoq inisseqqissanersut. Aap. Uani siorna tungaaninngaanniit aamma takusinnaasagut tassa Kuluk Karl Johan taavalu, qanormaajuna ataatsimi oqarpunga aamma imaluunniit qanormaajuna taagiga. Aa, Nikkulaat. Nikkulaajusumannguatsiarpoq, aap. Imaassinnaasoq, pingajorisaa kukkugiga. Ukua qanilluariarpat takusinnaalissavagut. Normui 74 aajuna. 74 takugutsigu. Aap, Nikkulaat tassa pingajorivaat. Taavalu uku tallimaasoq soorluuna taanna utoqqartaat paataa ilisarnarput Max Audebjerg. Tiniteqilaaminngaanniit. Aap. Tiileqilaaq. Aap, taavalu una tallimaattut soorlu Søren Biilmanni. Ingerlaniarnani ajornartorsiutigerpasilaaramiuk, sangoruttoorpasilaarami. Kisianni massakkut tassa, uleruttorfia, nalleqqammerpaa taamaalillunilu massakkut ilummut silammullu sarfanngilaq. Taamaallaat anorimik imeq, ingerlalaaginnarpoq. Tassa sarfannginnerpaaffia nalaarpaat. Minutsillu massakkumut suli immaqa halv time missaat taamatut sarfaqarani silammut ilummullu imeq pisussaavoq. Kisiannili ilummut tassa anorlilaannguarpoq. Saninniittoq. Erniinnaq takugaangat. Itittorsuanngorpoq. Ipperninnguit. Ai. Kuuk aajuna qanilleriarmat soorluuna Kaliuaap. Kuluk qanillattoriartulera imminnut unammingaatsiarnissaa ilimanarpoq pissanganassaarlu. Aamma partneri sukataartorujussuupput. Immaqa tassa Kuluup ilinniutigisimannguatsiaramiuk una ingiaqatigiikkutsoriarlugu, qasuersertikkutsoriarlugu qaangertinnini immaqa aamma arlaatigut mamaagilaarsimassagamiuk, taamaammat sukataarneruvoq tunuminut pitinnaveersaarlugu. Kisianni malinnaaniartupilorujussuuvoq aakana Kaliuaat. Aana maqiffissaminnut niuliivipput. Tassa aamma taanna pissanganartuartussaassaaq qanoq niuniarnermut sungiusarluarsimanersut taavalu qaannamik maqqiuteriarnissaanut assimi aamma takusinnaasanni aakakkua nunaqqataasut Jenseera aamma takanna tikkuartuipput aamma nunaqqataasut sukkut niugunik pitsaanerussanersoq. Soorlu skærmimi takusinnaasanni Kaliuaat ajunngitsorujussuarmik niuffissagissaarpasittoq. Aamma massakkut ulinnganerpaaffiat tassa naleraramiuk suna tamarmi niuffissagisnerussagami tininnganeranut sanilliutissagaanni aana maqqiuteriikatappaa Kaliuaap qaannani. Palluni aallarpoq. Tassa. Imigassaanillu pajunneqarluni. Aana saniatungaani imigassaanik. Tassa Kaliuaat kusanartorujussuarmik niupallariarluni qaannani maqqiuppaa ajornartorsiutiginngivillugu naak kingulliulaaraluarluni. Maqippoq Kaliuaat Thomsen, Ilulissat. Tulliuneqarpaat, skærmik takusinnaannginnatsigit. Naamik taava taamaakkuni Kuluk. Kuluguna takunngikkipput, maqittoq siulliusimaguni. Imaluunniit Kaliuaat siulliunerpa. Maqiffiat naatsunnguuvoq aamma. Aana arpattorujorujussuuvoq. Oqilavoq assut. Aana Kuluk aatsaat. Taava aamma aana 74 tassa, kinamaajuna Nikkulaat. Nikkulaat. Aneqquppaa. Tassa siullermeernerani tassa takuneqarluarsinnaalereerpoq qanoq Kaliuaat maqillaqqinnerutigisoq. Aamma Nikkulaat una qaannani naatsunnguaq assut oqigerpasillugu arpappoq. Maqillaqqippasippoq. Aakanna takusinnaasanni Kaliuaat ikinissaminut piareerpoq. Tassa, Sukkaq. Takusinnaapajaalereerparput, naak imaani nikingassutaat allaanerugaluartut aamma nioriallaqqissuserlu uani qanoq inissisimalereersut tassa Kaliuaat nioriallaqqillunilu ikeriallaqqippoq aamma maqillaqqilluni taamaalilluni siuapallattorujussuuvoq aamma aana taamatorluinnaqqissaaq, Nikolaj Kastler Jakobsen maqillaqqissorujussuulluni arpalluni ingerlavoq kingullirujussuunngilaq Kaliuaamminngaanniit. Tassa aamma taanna aalajangiisuulluartartut ilagivaat. Kaliuaat aakanna siuarluarpasilereerpoq. Tassa ingerlaninni taamatut ingerlatiinnassaguniuk aamma qulikkiipajaarsinnaavaa kisianni suli aqqutissami affaat nallinnginnamikku suli timimi pisinnaasoq qilusoornerit kakikkaalutsitsineq peersinnaapput aamma taakku allannguuteqarsinnaasarput unammisunut. Taamaammat siusippallaarpoq suli oqaatiginissaa kisianni massakkumut Kaliuaat tassa ingerlalluartorujussuuvoq. Aakanna aamma Nikkulaat avalappoq. Tassa maqiffimmi Kuluk qaangeramiuk. Saarluartorujussuuvoq. Suu, assut aamma Nikkulaat maqillaqqippoq Qaqortuminngaanneersoq. Tassa aatsaaqqissaaq avalappoq Nikolaj Kassler. Qanormaa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq siulliullunilu ikinikuuvoq Karl Johan Thomsen pingajuullunilu Kuluk Jensen Poulsen. Aajunalu aamma maqilluni aallatsippoq. Hold-inik aatsitaassaat takusinnaasagut soorluuna Ungaaq Jakobsen maqiffinnimmut apuuttoq. 75-iorput sikkunarami. Aap, aana aamma Maxi. Max Audeberg. Maqqiuppaa qaannani. Taava aamma aakanna soorluuna aatsaat maqqiuppasileraa qaannani tassa startnummer soorluuna 71. Aamma aakanna Søren Biilmann Qaqortumi qajalik soorlu ikingajaliivittoq. Aamma aana Nikkulaat imaluunniit Kuluk takuneqarsinnaasoq avalareersimavoq. Siuaqqangaatsiarpoq. Tassa Nikkulaat Qaqortuminngaanneersoq tulliuvoq siulliullunilu Karl Johan. Aamma uani skærmimi takuneqarsinnaavoq Karl Johan maqillaqqissutsini atorluarlugu tassa imaani siuarluarsimalaalereersimavoq. Kisianni Kuluk aamma imaatigut sukkasuukasiugami ilimagisorujussuuara tassa imaaniinnerminni, paartornerminni ilani tikinniapallassagai aamma inorsaatigipasinginnamigit. Tassa kaajallaqqittussaapput. Pissangani minutserpassuujunnaarpoq siulleq kaajallalluni tamaani sanioqqunnissaanut. Aap. Naa, tikikkiartortaarneri malillugu immaqa 7 minut missaa qaangiuppat saneqquteqatarsinnaavoq. Naatsorsorsinnaalereersimarpasi. Matematikkimut pikkorissi. Imermik aallipallalaarlunga uteqqiliivippunga. Maannakkullu 73 saasoq Nuummeersoq Taatsiami Jeremiassen qajaminut ikinialerpoq. Maxi. Max. Aamma sila kialaarujorujussuarunnaariasaarnikuuvoq. Ima uku arnat pimmata assorujuk kiakkat massakkut nillataarnerulaarput kisianni suli kialluni. Aakkua takusinnaasatsinni Søren Biilmann aamma 73 kinaavama. Aana Taatsiami Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa silammut aallarput. Aakkua takusinnaasatsinni aamma skærmimi isiginnaarutitsinni Karl Johan. Tassa iluarisimaarnaqisumik paarluni silammut ingerlaarpoq siuarluarsimalaavissorluni. Una 52. Kinaana. Tassa. Andreas Isaksen. Pakkutalik taanna. Aap, tassa taanna Pakkutalik. Taakku pakkutaqarluni aamma aana alutornartorujussuuvoq maqittoq. Tassa taamaattut takorpiarneq ajoratsigit. Imaluunniit aatsaat uanga taamaattumik takuvugut aamma pakkutalerluni maqittoq. Aamma qilluataartorujussuuvoq. Qajaanaakkami aamma. Pakkutat qanoq oqimaatsigisarpat, oqitsunnguusarpat? Assigiinneq ajorput, sanasuit apeqqutaasarput aamma ilaasa soorlu oqitsuararsuarmik sanasaraat taavalu ukua kingunaveeqqutitaasa puttaqutitai. Ilua taama taassanerlugit, imaanut kinersaataannginnerussammata annikitsuararsuutittarpaat. Soorlu aamma Maasannguaq Brandt takuippoq taakkua mitit pakkutarigai taakkua kinertorujussuupput tassami. Imaanut misoqattaarlutik pileraangamik kigaallassaalertarami assut. Pissanganassaarlu aamma Maasannguaq ullumikkut maqittarluni peqataassanersoq. Pakkutanilu peernikuugamigit pakkutaqaannassanersoq imaluunniit pakkutaqarani maqissanersoq aamma pissanganarpoq. Naakkiarami assut aamma tupaallatsitsigami naakkiarnerpaagaluarluni tassa unaava ajortumik tukkami. Nuanniippoq aamma taanna nutaajugaluarluni assut qiimagami, qiimmassaataalluni pigami. Inuttaa aamma imminut tupaallatsilaartannguatsiarpoq. Suu. Nutaajulluni tassa ilinniarfigerpasikkami unammersuarneq. Aamma paasivara tassa panini taanna pania peqataasoq panini tassa kalitsisuusimasoq qajartornermut unammeqataaneranut. Nuanniippoq aamma taamatut tapersersuinera ataatatut. Aamma paniata ataatani tanngassimaarutigisimasuaa. Tassa qanorluunniit. Uku eqqissivillutik paarujoorput silammut. Maxi Aakanna takuneqarsinnaavoq tassa nasaqarami, teqqiaqarami. Aamma paatai ilisarnaarnermut. Kusanartorujussuarnik saanernik sinaasaqarlutillu kalloqaramik. Tunumiullu paataatut isikkoqarlutik assut sanalluagaallutik. Taamaattut massakkut akuttusoorujussuanngornikuugamik saanernik sinaakkutillit kallullillu. Saaniummata imammiillutillu innarlikularatarsinnaapput imaluunniit? Naamik, tassa isumaa imaappoq, ukua saarngit tassa qisummut illersuutigivai. Soorlu sissami ajatsinniarnerminni soorlu ajatsissutigisarpaat taavalu qisuup sinaa innarlinnginniassammat saanernik ukua qupiaatsunik pilersortarpaat. Saarngit assigiinngitsuusinnaagamik soorlu qupiaatsorujussuusarput nassuit. Aamma ilaatigut atorneqartarput, soorlu arferup allerui. Aamma ilaanniit qupiaannerulaartarlutik. Tassa taakkua atorneqartarput aamma. Pakkutalik aallaqqippoq. Naap, taakku ajornartorsiuvallaanngilai pakkutani imatut maqinnermini. Aajingaam takusinnaasara skærmip aappaani. Ikaartarfik nallerluinnalerpaa siullersaasut tassa Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Kaajallinneq siulleq. Karl Johan uani assimi takusinnaasanni paarnera assut iluarisimaarnarpoq. Aqqutaatalu affaa ingerlalluinnalerpaa. Tassa Katsiap aatsaannguaq arnat inuusuttuaqqani unammisut ajugaasup ania. Aap. Naak anigisimassavaa ukiut uani takugutsigit. Katsiap 2000-ernissaavoq, taava Karl Johan 2000, aap, ania. Angissusaatigut. Qajartorluni soorlu isunngutak massallu paneqqissaarluni qajartortoqarsinnaava? Una qaannap ilua eqqarsaatigigaat. Ia. Tassa qajaq ussiilluinnartumik suliarisimagaanni. Taavalu akuilisagissaaraanni. Taavalu iluatigut soorlu ukua ulluni taaneqartartuni atorsimagaanni. Tassa ilua panerluinnartinneqarsinnaavoq, taamaallaat immaqa kiagunnermi isugutalaannguarsinnaalluni iluatungaa. Tassa qaannat amerlasuut taamatut sanalluakkat panersinnaasarput, aamma kinngusaarnermiluunniit paneqqissaarsinnaasarput ilaanni. Ussarluarlugu iluamik suliat tuilillugu tuiligissaarsimagaanni. Aajuna counteritsinninngaanniit takusinnaanngorsimassavarput Karl Johan. Aap, aajuna. Aajuna ateerannguatsigu saneqqutilerpoq. Siullersaallunilu aana saneqqutilerpoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Takisuumut parrunnermi taanna siullersaasoq. Sangullaqqeqaaq. Aap. Aamma tassa sungiusarluarsimanera malunnarpoq. Tassalu tulliusoq uani takusinnaanerlutigu. Ja, tassa. Aajuna siuaqqissimavoq Kuluk. Kingorna tungaaniipporlu Nikkulaat. Tassa Nikkulaat siullinngoraluarami maqinnerminni Kuluk kinguussaalaarluni, kisianni Kuluk aajuna siuaqqilaarsimavoq, kisianni imminut ungasinngillat. Aamma kanuuna nuiliivissapput, saneqqutiliivissavaatigut. Aajunalu Kuluk takusinnaasanni tikilluinnarpaatigut. Tununnguanilu malitsigiinnarlugu Nikkulaat aamma Qaqortuminngaanneersoq. Imminut ungasinngillat. Immaqa taakkua unamminermi pissanganarsinnaapput massakkut. Pissutigalugu Kuluk takusinnaasatsitut Nikkulaamminngaanniit maqinnerlunnerulaarami. Taamaalilluni imaani Kuluk qajartullaqqinnerugaluarluni maqinnerup aappaani takussavarput qanoq inissisimanerat apuunniarnermilu ikereersimaleriarunik apuuffissap tungaanut imminut qanoq nikingatiginera, tassa to-tre-usoq taakkua etsiusuminngaanniit soorlu pissanganarnerulaarniarpasittut. Aa. Maluginiarpakka paatiminnik sangunngikkaluarlutik uppatit atorlugit sangusut. Tassa sungiussilluarsimasut paatitik tallilaannguariarlugit uppatiminnik qajaq sangutillualaariarlugu sangupallassinnaasarput. Aamma taanna sungiusagassaavoq. Aamma tassa misilittagartussuseq tassani takuneqarsinnaasarpoq. Una sisamaattut inissisimasoq ukioqatigiinni 15-17 ukiulinni, Ukioqatiminni siullersaasoq naluara suli siullersaasimassaanersoq, tassalu Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Tassa aatsaat ippassaq tikissimavoq. Taamaakkuni kinguaattoongaatsiarsimavoq. Taakkua Nuumminngaanniit, Nuummi kinguaattoongaatsiarnikut aatsaat ilaat ippassaq tikissimagamik. Taamaammat pointit katersorsinnaasarami killeqarput. Aap. Tassa Søren Biilmann siorna Ilulissaniikkama. Qaannamik nakkutilliisuullunga unammisuni, aamma unammeqataavoq Ilulissani oqaatsinik uterlugulu. Taavalu aamma nuivoq Max Audiberg, sinitseqilaa. Aamma kingusaarmik peqatigiillatsiarpara. Aana, Max Audiberg ukioqatiminni kisiartaalluni unammisoq 50-inik 59-inik ukiulinni peqataasoq. Unammiaqatinnilu alutornavittarput tamaani peqataasut. Aappillataarittunik kavaajaqartarami. Qissimiippallaanngikkaluarlugillu nalunarneq ajorput tiniteqilaarmiuusut. Aap. Tassa oqaloqatigiillatsiarakku unamminerup aallartinnginnerani aamma eqqaavaa, uippakajaarnalaarsimasoq qajassarsiorneq tassa qajatik nassannginnamikkit. Assullu qujarullugit qajaq Qaqortuminngaanniit atukkinneqaqattaarnertik. Taamatut atortariaqarneq ajuusaareerpasilaaraluarlugu kisianni qujaruppaa assut qaannaminnik atukkinneqaqattaarnertik Qaqortormiuninngaanniit. Aajuna skærmimi takusinnaasatsitut Karl Johan ingerlalluataartorujussuuvoq aamma ilummut. Skærmeqaratta marluk aappaa qiviartoortaratsigu. Tassa atugitsinniikkamik marluullutik. Ilaanni puigornalaarsinnaasut. Sualummik ullorpaalu isaatungitsinniikkamik sungiullutigunngillu isigalugit. Aap, aana skærmi isiginnaakkassinni massakkut tassa takusinnaasarsi Max Audiberg 50-inik 59-inik ukiulik. Paataa kusanarluinnaqqissaarput. Taava immaqa paatini kisimi immaqalu tuileqaruni tuilinnassarsimassuai. Tassa akuilisatik paatitillu naluara tuileqarnersut nassarpaat. Tassa taanna tiniteqilaami aallussilluartorujussuuvoq qajartortartunik. Aamma qajagissaartorujussuugaluarput tiniteqilaami. Ajoraluartumilli tassa assartuiniarneq ajornakusoornera pissutigalugu nassarsinnaannginnamikkit qaannatik. Sanalluakkani aamma qajaqaramik. Aajuna paatiminik sanguvoq. Uppatsiminillu immaqa una qajaa portunerulaarami. Naa. Aamma ippinnarsimassagami soorunami namminneq timiminnut qaannatut utuussaanngitsut atorlugit sukkaniutigigamikkit assut ippinnalaarsimassaaq, tassami qajaq sananeqartarpoq timitta angissusaa aallaavigalugu ukulu massakkut atugaat taakkununnga sanaajunngillat, aamma pinngitsooratik malunniutaasimassapput. Qularnanngitsumillu namminneq qaannatik atorsimasuugaluarunikku aamma angusaat allaanerusimassagaluarput angusarussaarnerusimassallutillu. Una takusinnaasarput startnummer qassiuna. Inna. 71. 71 tassaavoq Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Kingorna tungaanilu Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Taava Inga, pingajorisaat. Ilisarisinnaanngilara. Imaaratarsinnaasoq. Taatsiusoq aamma qajaatigut qanilleriarpat ilisarisinnaassaaq soorlumi. Aana Suulut Søren Biilmann tassa ippassaq tikittoq. Tassa maqaasilaarlugu takunnginnakku taannaqaana. Aatsaat ippassaq tikissimagami. Taava Inga Nasaqqasoq. Aap, tassa taanna Taatsi Kuluup qaanniaanik atortoq. Paasitinneqarnera malillugu. Mark Jacobsen aakanna. Soorlu sukkaninngulaarsimasoq. Aap. Tassa siornatigut qangaanerusoq peqataasarnikoq Aappannguaq Jacobsenip Nanortalimminngaanneersup ernera. Ernerigaa aamma paasitinneqarpunga. Aapil Jacobsen qatanngutaata. Aamma aajuna Søren Biilmanni saneqqulluinnarpaatigut. Qanormaa. Ilungersualaartut isikkoqarpoq imaluunniit ileqqoriinnarnerpaat. Aap, tassa Søren Biilmanni ukioqatigiinni 15-ini 17-ini ukiulinni massakkut siullersaagallarpoq. Ukioqatigiiaat assigiinngitsut marluugamik. Taava una Taatsi. Taatsiuvoq. Aap. Taatsi M. Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Assut taassuma paarnera ippinnarpoq, naluara arlaatigut avatimmigut ippigisaqarnersoq. Kisianni ingerlanniarnera takisuumik parrunnermininngaanniit ippinnarneruvoq. Aamma sanneqqallunilu arlaannik immaqa ippigisaqarsimasinnaavoq. Tassami aamma unammissutit ullumikkut unammissutigineqartut arfineq-aappassaat unammissutigineqarpoq. Pinngitsoorani aamma timikkut sunniuteqarsimassagami immaqalu ilaat timimikkut anniaateqalaarlutik sanneqqallutik pisimassapput unammissutit aamma sakkortugamik. Aajuna siulliussannguatsiarpoq uiagassaq. Kangerluarsunnguamiittoq aamma taakku soorlu Kaaliuaap tikikkaluttuaraa. Pakkutalik suli takoqqinngilarput. Aap. Aamma soorunami ippassaq una tikittoq. Søren Biilmann immaqa ilami sulli sanneqqatiginngilaq. Timikkullu nukissaqarluarluni unammeqataavoq. Uku unammissutit siulii tassa arfinillit peqataaffiginnginnamigit. Naluara ippassaq unamminngillat ippassaq taakku freerput. Ippassaq unammisunut freerfiugaluaq naak meeqqat allunaariaqattaarnikuupput aamma paasivara 20-ni imaluunniit ukioqatigiit eqqaamaqqissaanngilakka sorliit kisianni aamma allunaariarsimapput. Aap, tassa meeqqat 15-it ataallugit unammipput. Tassa isiginnaarpakka aamma pisariaqartitsinerpaanut ikiuutilaarnikuuvunga. Tassanilu aamma ilai meeqqat inequnaqaat piuminaqalutillu. Allunaariaqattaarfiit sisamaagamik ataatsikkut ingerlanneqartut sukkasoorujussuarmik ingerlanneqarput tassaagamillu taakkua sivisunerpaamik ingerlatsisinnaasartut. Qujanartumik massakkut allunaasat, allunaaqattaarfiusut unammissutit sisamaasut pissutigalugit piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu ingerlanneqarlutik. Uanga aamma tassa alapernaakkiartorlunga iserpakka akissarsitinneqaliivissut kingulliit immaqa unammisut. Taava akissarsisut aamma malinnaavigitsiarlugit. Nuanneqaaq isigaq aamma, soorlu silaannaap nuannerluni, ataatsimuualaarneri ila uku iligiiaarlutik issiaqatigiittaramik. Imminut tapersersoqatigiippalullutik nuannerpallaaqaaq aamma iserlugit. Taamaappoq tassa illoqarfeqatigiiaat ukua ataatsimuullaqqissuugamik aamma Nuummiullu amerlallutik assut Nuummiut qiimmassaallaqqippput aamma unammititaminnut ikioqatigiilluarlutillu. Aamma taamatut Sisimiormiut Ilulissarmiullu. Tamarmik. Tamarmik ataatsimuullaqqikkamik. Aamma tassa aamma pingaartitat ilagivaat ila soorlu tamanut. Unammigaluaraanniluunniit tamanut peqatigiilluni. Qanoq ikinngutigiiaalerluni pinissaq. Sorlerminngaanniit neeraluaraanniluunniit. Tassa taamaalluinnarpoq, tassa timersortartorpalaassuseq. Tassani aamma takutinneqartarpoq ukua sumiiffik aallaaviginngikkaluarlugu. Imatut immaqa isigalugu tammatsaaliineq taavalu ikinngutigiiaarneq aqqutigalugu. Aamma arlaqarput peqataasut taamatut inissittut. Uani takusinnaasarput massakkut Karl Johan assut siuarlualereersimavoq. Tassalu arlaatigut perlasinngikkunik. Taanna inissisimanini inissisimanerinnarsinnaarpasippaa, angiuminaassereersimarpasippoq, aamma maqittarnera eqqarsaatigalugu maqillaqqeqigami angiuminaassereersimarpasippoq. Taava Kuluk tullersortaavoq. Tassa taakku pissangagisakka nummer to-usoq tre-usorlu, Kuluk Nikkulaallu, imminnut qanoq nikingatiginissaat. Kuluk imaatigut sukkaneruvoq ingerlalluataarnerullunilu, kisiannili Nikkulaat nunakkut maqinnermini sukkanerusoq takoreerparput. Taakkulu pissanganassapput aamma Kuluup nalunnginnamiuk imaatigut sukkanerulluni taanna siuarfiginiarpasikkaa assut malunnarpoq. Aamma katalaalereersimavaa katarujussuanngikkaluarlugu. Ilimagisinnaavaraalu Nikkulaap maqiffimmi qaangeqqissagaa. Siulliulaarlunilu ikereeruni taanna apuunniarnissaanut pissanganassapput taakku nummer to-usoq tre-usorlu. Aarluartorujussuupput maqikkiartorlutik. Tassami aamma pisariaqavissagami Kuluulluni uani imaatigut taanna sukkassutsini atorluartariaqassagaa nummer to illersuinnassaguniuk. Aammali kisianni Nikkulaat malunnartumik paarluataalaavissorpoq. Taamaammat pissanganassapput taakku apuunnialeruni qanoq inissisimajumaarnersut pissanganarseriaannaapput. Karl Johan, tassa Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq una angujuminaallereersimarpasippoq aamma maqittallaqqeqigami ikeriallaqqillunilu nioriallaqqikkami. Una kina? Tassa siullerpaasoq taanna Karl Johan Thomsen massakkut skærmimi isigisarput siullersaasoq. Unaana. Taava aakkua tullersortaasut pingajuusorlu. Kulukkut Nikkulaallu. Nikingangaatsiarput. Aap, tassa siuarlualaalereersimavoq Karl Johan Thomsen. Immaqa aamma sungiusarluarsimanermigut qasujaassusaa uani aalajangiisuulluarpoq. Piilerujussuup inuttut nutsinniippaluttut. Aap. Aana Karl Johan tassa maqiffissani nallerluinnalerpaa. Ilimanarpoq aamma taanna siullermeerami niuffigisani, niuffigissagaa. Aappassaanilu maqissattuni siulliulluni akuuppassappoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Ujatsiuseriarluni aajuna. Tassa siuarluaqqaqigami aamma soorlu nukinginerpaanani. Aamma nalusimarpasinnginnamiuk maqittarnermi qanoq siuariassalluni. Niunera aamma kusanarpoq. Ilani aamma aana qissimigaarpai, tassa nalunngilaa siuaqqangaatsialaarluni. Ajornartorsiutiginngivillunilu qaannani aamma maqqiuppaa. Ai, ai, aamma. Quaalluni qaannani nakkaangajappaa, neriunniarta putusimassanngitsoq. Tassa unammineq suli ingerlavoq, aamma nalunartoqartuaannarpoq unammineq naammassitinnagu. Arlaatigut pisoqarsinnaajuaannarmat nalusatsinnik. Maqittimmut, Kummut arpaannaq, maqittoq. Aammagooq Kuluk tassa maqiffissaminut pivoq. Niutilereersimassallunilu qaannani maqiuteqqajaalereersimassavaa, naak takusinnaanngikkaluarlugu raatiukkut tusaavarput. Tassa Kaaliuat uani takuneqarsinnaavoq maqilluataalaavissorpoq. Aamma iluarisimaarnaqisumik ingerlanini ingerlappaa suli. Maqiffiat takorujussuannginnami. Aana aamma takusinnaasani tassa Kaaliuat tassa ikiartoqqiliivippoq, ikiartoqqilluni. Maqinnini naammassiartorpaa, aana Kuluk aamma takusinnaavarput ataatsikkoqqissaangajaavilluni Nikkulaallu, taakkua qaannatik maqiutilerpaat. Tassa taakku pissangagisakka. Aana siulliulaalaannguarluni aana Nikkulaat maqilluni aallarpoq, tassa nalunnginnamiuk Nikkulaap Kuluk imaatigut sukkanerusoq. Ilimanarluinnarpoq aamma maqinnermi ilungersorlualaarnissaa maqillaqqissutsini, maqillaqqinnerunini Kulumminngaanniit atorluarniarsaralugu siuarniapallassasoq. Tassa aana arpasukaaginnaavik Nikkulaat ingerlavoq, soorunami aamma qasunalaarsimassaaq. Tassa dommererarfimmi eqqaani. Aamma uani takusinnaavarput tassa aalajangiisuusinnaammat uani maqinneq, maqillaqqissuseq. Nikkulaat tassa normu to-nngussaguni maqillaqqissutsini atorluartariaqassavaa. Aanalu aatsaat Kuluk maqilluni aallarteruttorpoq. Tassa assa Nikkulaat maqillaqqingaarami aajuna tikisartupallattorujussuuaa Kaaliuaat. Aana Kaaliuaat sukkasoorujussuarmik aallarpoq naak ernumassutissaqarpallaanngikkaluarluni. Qulakkeeqqinniarlugu. Aap. Qanoq iliuuseqarpoq. Aap, tassa aamma qasujaappaseqigami, sungiusarluarsimarpaseqigami. Akkutaliuna ujartaraluarlugu. Aap. Imaluunniit nuissanersoq utaqqikannertaaraluarlugu sumut killissimassanerpa. Taakku kingulliulaartorujussuorpasipput. Aajuna skærmimi takusinnaavarput Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq siuarlualaalereersimavoq, tassa arlaatigut ajoqusinngikkuni siuttuunini attatiinnarsinnaavaa, 18-init 19-init ukiulinni unammeqatimini pissartanngornissaa ilimanarluni. Aana Kuluk aamma tassa ikiartorpoq. Nummer 2 aamma aajuna, nummer 2-jusoq tullersortaasoq aallarpoq. Sukkataangaatsiartariaqassaaq. Kuluk aamma imaatigut sukkasuukasiummat. Kisianni tassa maqittarnermini ilungersorsimangaarami siuarlualaalereersimavoq. Qanormaa. Sukkasoorujorujussuarmik ingerlanngikkuni immaqa. Aap. Qanoq, qalliartulernissaa ilimanarpallaarunnaarpa? Tassa nalunartua. Aamma qanorluunniit ila pisoqarsinnaavoq suli. Aap, kisianni tassa siuarlualaalereernikuuvoq, tullersortaasoq pingajumininngaanniit. Uanilu Kuluup imaatigut sukkanerunini naluara qanoq illersoriarsinnaassaneraa. Aamma siuarlualaalereerpasikkami tullersortaasoq. Aanalu takusinnaasatsinnik tassa Kuluk ikivoq. Tassa taakku periataallarpassutit, nioriataallaqqissusit, ikeriataallaqqissusit, maqallaqqissuserlu uani aamma unamminermi aalajangiisuusaramik naak imaatigut sukkagaluarlutik aamma taakkua sungiusarsimanngikkaanni aamma aalajangiisuusaramik. Aana Kuluk avalappoq. Tamarmik aallartaarneri taamaappassippoq. Kisianni una tassa arriissimanerulaartumik. Ingerlanerippoq. Suu, tassa. Aajuna taanna pissangagisat. Aajunannguaq. Skærmi aappaani nuivoq. Pakkutalik ujartornikuullugu aajuna. Assiivilluni paatini misullattaaginnarlugit pakkutalerluni ingerlaarusaarpoq. Allaannginnami tassa piniagassaminik qanillattoq eqqissisimangaarmat paarnga. Aamma aana 74. Aa, qanoruna, imaattoq, 158, Max Audeberg. 38. 38, tingiteqilaameersoq. 50-inik 59-inik ukiunik peqataasoq. Aana akuilisaa kiviartorami, soorlu aamma ippinnalaarsimasoq majorteqinngikkuni. Aamma qaja una angilaarami ilaa. Suu. Aana majorterisariaqassaaq aarimmi. Iluappasikkami. Akuilisaa kiviartorami. Allaangangajalluni aana ingerlavoq. Tassa. Aana majorterisariaqarluni pivoq, aa. Ujatsiutini uku atinngitsoorsimarpasikkai taamaammat akuilisaa iluaappasippoq, iluaappasilaarpoq aamma maqinnerani. Tassa akuilitsat ilai tuitsut ujatsiuteqartarput. Kisianni aamma qulaatigut maanna ungaruteqarsinnaasarput. Aamma anersaartoqqaalaajutaa majorteqiutaa. Tassa majorterisariaqassaaq. Qaannaniileriarlugu ujatsiusernianngikkuni. Aa, tammarpasikkaluartoq. Ima qularitallaleraluara tassuuna sangulernerluni. Aa, tassa siumut ingerlaannangajakkaluarluni ilumut una kaajallaffissarivaramik isikkoqarpasilluni. Nalornisunnguamik kaajallappoq. Naa, aana iluaappasittorujussuuvoq akuilisaa tassa ujatsiusernikuunnginnami. Aarimmi. Naa majorteqerusunnamaanngaanniit. Kisianni maqiffia takinnginnami qujanartumik. Taakaniikkaluaruit immaqa ujatsiusissavakkit. Majorteqissavat. Appangaatsiarpormi. Saana siulersortaasoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Suli paarnera ajunngaqaluni ingerlaarusaarpoq. Tassa arlaatigut perlasinngikkunik siuttuunissaa ilimanarluinnarpoq aammalu pissartanngornissaa 18-inik 19-inik ukiulinni. Ulluni makkunani ilungersunangaatsiartunik unammisaarnerit ingerlasaat qanoq ittunik immaqa nerisaqarpat. Tassa unammersuarnermi aaqqissuisuusoq Qajaq Sisimiuninngaanniit nerisitsisuupput, ippassaanilu pajunneqarpunga Suaasat puisineqaalu. Taamaattut soorlu proteineqarlutillu kulhydrateqarluartut ilimanarpoq nerisitsissutigisarsimassagaat alakkarnik ajorakkit sulernersut. Ulloq siulleq savatorput. Sava aamma tunnoqangaatsiarami. Taanna maani tunnuaq piialaarlugu neqaa aamma mamarsimassaaraasiit. Taamaammat proteineqarluartut. Immaqa aamma ilaisa aninngorput. Tassa unammersuarnermi aamma soorunami, unammersuarneq uku tulleriiginnaaviit ingerlagamikkit nukkiornarlunilu. Pinngitsooratik ilaasa aamma katatsivigilaarsimassavaat oqimaassutsiminik, kisianni uanga unammisartuugallarama unammersuarnermi oqimaallilaartarnikuuvunga. Aap, nukiit. Aap. Annertusimmata. Tassa taamaasimannguatsiarpoq. Aamma ilimanarami tassa nerinerusarnera. Unammersuarnerup nalaani. Aajuna siuttuusut takusinnaanngorparput. Akkutali anguliivikkunarpaa. Tassa taamaappasippoq. Sorlermita siulliussava. Akkutali ingerlaarnerani misulaannginnartaramigit paatsini eqqissiivilluni. Aap, tassa pakkutaqartup aatsaat siullermeerluni kaajallattussaavaa, kisiannili uuma siuttuusup tassa unammiffinik naammassiartorlugu aappassaanik apuunniartussaassalluni. Andreas Isaksen. Taanna pakkutalik. Andreas Kutsakutit tamaasa uiassavatit. Naak. Unnuiliivissimavoq. Anillataarlunga takusinnaassagunarsiuk. Aajuna. Eqqissiivilluni ingerlarusaarpoq nukingeruteqarani. Nukinginnguani paasini misullattaaginnarlugit. Tassa silarsuarmineerujoorpasilluni eqqissiivilluni nukingerani aana ingerlarusaarpoq. Tariarsi. Pikkori. Joo. Aamma pakkutaqarneranut uani ilisarnaataavoq tassa aallarterlaajusimassagami. Misilittagartoorsuunani aamma tassa eqqissiivilluni paaruusaarpoq immaqa nangialaarsimasoq. Taamaaritarsinnaavoq. Tassa aana saneqquttiarparput aamma soorlumiuna nangiarpasilaannguatsiarluni eqqissiivilluni mianersorluni. Qajartorpoq aajuna. Pikkoreqaaq sangulluartorujussuuvoq. Tassa paarnerani aamma takuneqarsinnaavoq aallarterlaajusimarpasittoq. Tassa mianersortorujussuugami nangiarilaarlugu qajartornini. Takusinnaalerparput taamatuttaarlu. Siuttuussuni ingerlaartoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Tassa dommereqarfimmiik tusaasinnaavarput pissartanngoraluttuarluni 18-ini 19-ini ukiulinni apuukkaluttualersoq tassa Karl Johan Thomsen. Angiinnannguaq takusinnaalissavarput. Qujanartumik angallat maani saneqquttarput arriinnarpaarpaajullutik. Aap, tassa aamma paasinnissimarpasikkamik unammersuarnermi sukkasuumik saneqqunnaveersaarput. Aamma saneqqukkaangamik sukkasoorujussuullutik. Dommereqarfimminngaanniit illiaaffigineqartarami naveerneqarlutik. Sisimiormiortaat naveersaarpalukkaangamik. Tassa assarissorujussuullutik. Oqariaaseqaramik Sisimiormiut. Aajuna Kaliua takusinnaanngorparput ikaartarfik nallerluinnarpaa. Qungujulannguatsiarpoq aajuna isigisanni. Tassa paarnani aamma allanngornagu suli sukkasoorujussuulluni ingerlavoq. Aana qungussataartorujussuulluni nuanneqqinnaami. Minutsit paaserusunnarput, pissutigalugu uanga sanerlersuukkusuppakka 35-ni 49 ukiulinni taavalu inersimasut 20-ni 34 ukiulinnut. Qanoq sanillersuussinnaanersut tassami aappaagu. Naak. Aappaagu tassa inersimasunut nuuttussaassaaq. Taamaammat sanillersuunnissaa minutsit takorusunnarput. Inersimasunngorunilu 20-ni 34 ukiulinnut unammisaleruni unammisassai aamma sakkortuseriartussaassallutik. Minutsit paasinniapallalaassavakka, allalaarniassavakka. Imaluunniit oqaatigissagунarsivat atorneqartummi allassinnaavarput uani. Karl Johan Thomsen. Pissartanngorlunilu aana apuuppoq 18-ini 19-ini ukiulinni Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq siulliungaatsiarluni. Ingerlanera aamma iluarisimaarnaqigami. Takanna. Tullia tikissaarpasippaa. Aggertaliippunga minutsit paasinialaariarlugit naak. Tikittussaapput tullia. Tassa aamma ungasikkunnaarpoq. Aammalu isigisanni. Utaqqartut ataaqqussuinnarpaa Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 2-tut inississalluni. Aserusutara paasivara 1 time 3 minutsit atorsimavai. Tassani taava sanilliuttussanngorparput 35-ni 49-ni ukiulinnut 20-nilu 34-ni ukiulinnut qanoq sanilliorsiunneqarsinnaanersoq. Massakkut tassa tinimut aallarnikuuvoq, tassa silammut sarfalernikuuvoq, sarfaq ingnuppi missaani silammut sarfaruusaalersimassaaq. Tassa Nikolaj uani, Nikolaj Geisler Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq maqillaqqissorujussuunini atorluarlugu. Kulumminngaanniit siulliulluni aana nummer 2-jussalluni apuukkiartulerpoq. 18-ini 19-ini ukiulinni apuulluinnaqqissaalerpoq. Aajunalu takisuumut nummer 2-junikoq Kuluk. Aqqutinik nuannarisimarpasippaa aamma kiinarissartorujussuulluni. Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq tassa taanna qaanniullaqqissoq. Paasivarpullu tassa Taatsip aamma qajarisaa qaanniarisimagaa. Eqqaamanerlunngikkukku manuminap aqqaluarivaa. Sisimiuninngaanniit peqataasut. Aana Kuluk apuulluinnaqqissaarpoq. Nummer 3-ulluni. Sarfaq apeqqutaalluni aamma uku apuuttarfimmi nalunaaqutaq ilaanni nikingaatsiaraattartut. Aap. Tassa silammut sarfalaalereernikuuvoq, tassa unammisuulluni aamma taakku ilisimanissaa pingaaruteqartorujussuuvoq, tassa silammut sarfalernerani ilummukarnermini nuna qaninnerullugu ingerlagunik sarfaq assorpallaarnagu ingerlassapput, kisiannili utimut silammukaleruni qeqqiinnaatigut ingerlagunik ingerlalluarnerusinnaassallutik. Taakku nuanni assilitittut sanileriarlugit. Aamma 73 takusinnaasarput tassa Taatsi qaannaminut ikiliipput maqiffissaminngaanniit. Kakkua isigisinnaasatsinni, ateerannguatsinni, nummer 1, 2, 3, imminnut qaannatik talillugit. Nuannaarpasivillutik aamma silageqimmat. Qasuerserujoorput, immaqa aamma pinngitsooratik eqqartulaarsimassavaat aqqutertik, aajuku nuannerpasittorujussuuvoq skiarmi aappaani.